Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Hai Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Oh Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Oh Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Oh Indo Ambo, otoni sahur. Oh Indo Ambo, otoni sita. Oh Indo Ambo, engkae matinro. Otoni sita, otoni sahur. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Oh Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Uleng Ramalang, uleng barakka, uleng Ramalang, uleng pammase, uleng Ramalang, uleng malebbi. Otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Uleng Ramalang, uleng barakka, uleng Ramalang, uleng pammase, uleng Ramalang, uleng malebbi. Otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Oh, Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Sahur, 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 sahur. Oh, Indo Ambo, oto manenni sahur. Sahur, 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 sahur. Oh, Ambo, Indo, oto manenni sahur. Oh, Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Hai Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Oh, Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Oh, Indo Ambo. Indo Ambo, Indo Ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, oh Indo Ambo. Oh, Ambo Indo, moto manenni ga? Iya. Oh, Indo Ambo, engkai Motoni. Indo. Engka Indo. Iya, Indo Ambo foto yo codi. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manasu. Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Iya, mudah-mudahan saudagar Iga engka manenni moto. Iya. Iya. Passadia nanre subunna. Iya. Nasaba, nasaba engkani. Iya, nasaba engkani naseng Wa Coddi sibawa Deng Baji. Iya, mewaki ri sibawa ri acarana mannasu. Iya, de tuli nasengi rasai, engkani ku wenni maka 13 ri uleng Ramalang. Iya. 13 di? Iya, 13. 12 labe. Iya, iya, iya. De nasenni seddi Wa Coddi. Iya. De na seddi. De na seddi. Iya, labe si puasae. Iya. Iya, meloni malleppe si tauwe. Iya. Apa, wah, 10 ni Pak di tenre sedding. Iya. Kenapa 13 matu kapang? 10 ni Pak baja. Ih, iya baja pi na 14. Matu rekeng 13. Kan tanggal sagani, sesuai dengan tanggal tu, Cok. Oh iya, 13 ya. 13 ya. Seko tanggal 13 ya, soe berarti siko toni. Iya, cocok baja 14. Iya, makkukue nape matu 13 jalani. Iya. Jadi 10 ni 15 sangadi. Sangadi. Iya, 16 sangadi nasi. Iya, mappakkuro. Merang malleppe tauwe. Iya, alhamdulillah, Wa Coddi. Iya, syukurki mappuji lao ri Puangnge nasaba engka mupi mewa sipuru siparennu saudagarna Iga Radio ri acarana mannasu naseng iyahe. Iya. Ya, mudah-mudahan saudara-saudara pada engka manenni moto mappasadia nanre subuh untuk keluargana. Iya. Apa biasa tu, Wa Coddi, ku bosi-bosi mappakie. Oh, iya. Maksudka mega naseng tau katinro. Oh, ona lagi. Iya, magai. Pura sika moto. Leo sika. Manengka? Manyameng sedding capu-capu. Oh, iya ga. Apa anakku idi metto kapang matteddu. Ulle kapang megangi tajangetta. Ulle megangi de' nata menyiar. Oh, de' gaga. Iya. Iya, tapi kato alarangi. Iya. Engka matteddu. Matteddu, iya. Tanra canggina na ro Coddi, iya, Pak. Ako tanir, alarm, Pak getto-getto. Dua itu. Iya. Alarm na Pak getto-getto. Jadi, te ceddie, oh, seddie si. Seddie si. Ako matu te seddie si, au. Langsung metto. Langsung. Iya, Wa Coddi, nasaba wettunna semmakukuhe. Sakaniro meni, tette 2 ni naseng, liwe 42 meni. Iya. Ya, jadi naseng saudagar e, nakuloki baru partisipasi, maloki naseng mattelpon-telpon langsung. Iya, tama bani naseng ku 0822 9988814. Aga si makanja di? Iya. Aga makanja, makanja ya, aga bukan? De, oh, ceritana to saudagarna jadi, iya, iya, wasenni makanja bukan Cina pi. Apa napa kela manre subuh codi. Iya. Aku sahur atau aga senni tantanganna, tantangan sahurna. Makanja kaba di. Maksudna rekeng. Tantangan. Iya, pada, apa ya, sedih paling manu ku loki moto, Wak Codi. Iya, iya, tantangan. Iya, pertama-tama naseng loki moto, maka ki Cina pa jolo, Cina pa jolo. Tantangan. Mengulur waktu sehingga tertidur. Ih, atau jangan nih. Iya. Apa koro, Wak Codi, di? Iya, pura ga yalami. Atau magega? De, maga biasa-biasa mi. Biasa-biasa atau susah cekka tinroki, lettu pi ele napa, mainge. Mainge. Tantangan sahurna, kade. Maga tantangan sahurta idi. Iya. Iya, uleng ramalangi. Iya, langsung mi ga moto. Iya. Atau moto. Iya. Moto yolo. Nappa makkacapi. Makkacapi. Ya penting kacapinna. Iya. Iya, aku Bapak Alex tanni kacapi. Apa Alex? Suling. Suling nadi, iya. Iya, namare saudagare yang kanina siap-siap tama berpartisipasi melalui telepon dengan TikTok na naseng Iga Radio. Iya. Kemudian YouTube na, engka toni naseng Facebook na. Iya, iya, jadi, makkoro. Na di manaki mattama melalui ro. Iya. Iya. Matu pi ibacangaki. Iya, jadi temata makkukuangnge, aga tantanganna, iya, ulengnge, ramalangnge, tantangan sahurta, rekenna. Makkeda, ku rekam biasa nasepada reke Wak Codi di, paseddinni, tapi makkeda Cina polo, Cina polo. Iya, ternyata, oh. Tette setengana eppa. Iya. Engkana seddingnge melo tama. Assalamualaikum. Halo. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manasu. Appassadia nanre subuh. Mappassadia nanre subuh, Ibu Cida di. Iya. Iya. Magai tarima. Oh. Nappa nasi pertama. Nappa nasi, nappa nakapa moto maele. Wah, denre ladde. Oh, denre ladde. Onna mupele, onna mupele. Ulle kapa de nakana tinro. Ai, makure tinro. Oh. Ah, iya, iya. Makura tinro nako uleng ramalangi, Bu Cida. Iya, iya. Iya. Ibu Cida. De to maro tacakkaruddu di. Iya. De, iyanaro aseng. Iya. Makura tinro, tapi tacakkaruddu. Iya, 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 iya. Kulo ka matinro, de nelo matinro taku. De matinro, elo matinro. Iya. Barakka'na puasa, Ibu Cida. Elo matinro. Iya. Iya. Ibu Cida, ero idi anu tadi, tantangatta biasanna rekeng nakko pertama loki naseng moto, makkeda, langsung ki ga moto atau mengulur-ulur keda cina pi, cina pi? De makapa di? Oh, iya, kuro. Kuro paseddinna iya. Olo de olo tuppa moto, artinya ya. Iya, maggalelu yolo. Maggagalusu ki yolo. Iya, iya. Iya, pada dipercaya lo baca-baca napa. Iya. Iya, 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 iya. Parecengi. Lemak-lemak tu tuku. Iya. Metta ki napa moto. Iya. Iya, padecengi parengngerangnge di. Padecengi parengngerangnge, majjakka-jakka. Iya. Anu tu, tu ya tu sunat tero makku moto ki lepa majjakka. Iya, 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 iya. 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 Pada malada sih. Maka ya anunna. Oh, de, mareke gaga, ya miro rekeng. Memang selalu begitu. Ah, jam 2. Iya, jam 2. Tidak ada. De maga tantangan. De gaga. Iya. Iya. Luar biasa saja. Biasa saja. Bulan Ramadan. Iya. Oke, Bu Cida. Tapi yang tidak biasa ya, pasti banyak tantangannya. Ala bisa, ala biasa karena biasa. Iya, betul. Iya. Aku bangsana ya, mega tantangan. Cakkaruddu. Alhamdulillah, de maga tantangan. Iya. Iya. Ya, naritana iki rekeng kang. Itu ya lara anu papake. Iya. De gaga lara anu papake. De gaga laratta. Degaga. Langsung metto pabbisi pole Puangnge. Langsung. Dega, langsung metto. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Ya nanti akkatta Bu Cida. Iya, iya, iya. Oke, Bu Cida, siapa tau loki makkiri-kiri selleng. Mana nih? Iya. Atau mana nih? Atau nih wargana Marallengnge. Atau yolona masigi e. Iya, iya, iya. Katoi pole Beraru ewe. Pole Beraru e, iya. Ya, otoni Bu Fatma, motoni garo Bu Fatma. Motoni. Ya mana, ya nalo sibawanna mana koro anu, Miss Maralleng. Iya, iya, iya. Oto manenni, heeh. Oto manenni passadia mappella-pella. Iya. Mappella-pella maniki tu, ko kira. Iya, iya, mappella-pella maniki. Iya. Heeh. De, oh, mappella-pella, de mana nasu di? Iya, de, mapella mi, ipella mi. Oh, ipella mi. Oh, iya, iya. Ipella mi. Apa purani nasu? Iya. Purani. Heeh. Oh, toni pole moncongnge. Oh, iya. Pole moncongnge. Tamaka yolo tomatoa malebbitta, Bapak Muiz. Bapak Muiz, iya, sekeluarga. Bapak Sape. Bapak Sape, heeh. Pak Illo, Bapak Salang. Pak Langgo, Pak Langgo mabelae. Heeh. Toli napa anu ni balena kuro. Kiring lalo Sulawesi di. Kere bulu-bulu mita balena. Iya. Mage. Maloppoi kapang. Petta-petta kattutu. Oh, iya, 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 iya. Katoi Bapak ya Yusuf, Haji Yusuf, Udu, iya. Bapak Anca. Katoi Putra Bugis, Putra Bugis, Putra Keke. Putra, Putra Derita. Iya. Dek nengka rodi. Iya, dek nengka tega ngare makuku Putra Derita. Busra Junaid. Busra Junaid. Iya. Daerah Labo, Pak Busra. RRI. Hai. Terus Ibu Cida? Yang mana na? Bunda Eni. Bunda Eni, Daeng Naba. Heeh. Katoi Pak Haji Iskandar. Heeh. Wak Sandro. Wak Sandro. Siapa lagi? Warganya Beru. Iya. Sininna wargana Beru. Iya, kero to cantik kuro dua wargana Beru ro. Iya, tahu. Lawai sibawa, Lawai sibawa. Oh, BTN. BTN ro. Iya, oke. Iya. Iya. Iya, mana? Iya, iya, iya. Oke. Iya. Iya. Otoni. Oh, Toni. Oh, Toni. Sahur. Iya. Toni. 13 matu. Iya, 13 matu. Oke, de isedding Ibu Cida. Iya. Jadi tu pasai ku matu. Marwani, marwani ta. De pada keda makkeda marwa ladde. Heeh, tapi engkana tau. Heeh. Iya. Iya, bale. Iya. Mana-mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Ibu Cida sebagai patete telpo palima dioloe, iya, ri acarana mannasu. Iya, dek magaga nasihat tentang aku, abiasangku moto mai. Weh, luar biasa. Luar biasa. Iya, engka te aga sene komentarku, anu, TikTok. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hasma Basri. Oh, Hasma Basri, berarti moto nih. Heeh. Akkeda, ya, iga de bisa baca, de sekede. Handika, Handika kapang. Otoki manre. Iya, otoki manre. Bosi loppoi. Ih, bosi di, iya. Oh, Hasma Basri sih makkeda gara-gara cakkaruddu mupa kasi he. Naiteddu mupa manre banna. Ih. Ko kaju paria yaseng, yaseng ya bisa. Ih. Bella jeri. Akkaju paria naseng. Iya. Naseng ya bisa. Iya, gara-gara ero. Karena silalona moto. Silalona moto, iya. Ya, jadi, jadi saudagare yang melo makkomeng, ya, komen ni. Iya. Keda magatosi aga tantangatta. Tantangatta akko, aga sih, moto. Iya, baru-baru kilo moto, iya. Langsung ki ga moto, mabbissa jari, atau langsung ki ga maga? Atau langsung manre ga? Iya, imonri nga julu mata. Engka betul, Pong, ya. Iya, halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manasu. Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Iga tu mai? Ya, biasa ku Polman. Wih, engkai Wana ku Polman. Aga kareba Polman, Wana? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Tama toki cedde makkomeng-komeng ku TikTok e, kiring-kiring mawar aga. Iya, Wana. Denre paga toto? Denre patette dua. Matinro mupi Aco? Yaco. Iya. Icce, ha? Dui. Oh, iya. Iya, Wana Polman di, iya, 10 toni matu tellu puasa kutu mai di. Iya. Oh, berarti pada ma, Wa Coddi. Pada-pada ma. Pada-pada ma. Ah, berarti makkasamami matu malleppo ya. Iya. Iya, Wana Polman di, iya. Biasana nasu ko pertama loki moto Wana, aga ro kira-kira tajama? Akkede tantanganna sahur e. Iya. Yang pelan-pelan. Langsung moto ga atau matinroki pemeng? Iya. Apa biasa tu, Wa Coddi, di. Iya. Ko pertama moto, de' pareke toto, kumpi reke anu itu. Iya. Napaki, manyameng metto seddi. Oh, langsung moto tomi gare. Oh, langsung moto tomi. Be, luar biasa mana seddi. Iya, tette dua. Bana seddi Wa Coddi apa? Bana Wa Coddi. Iya, tette pasarna nappa moto. Iya lagi. Iya, sarna pa tette nappa moto. Iya, oke, Wana. Oh, Dika, Pak, ya, Handika. Handika, Idika, Dika boleh tega? Dika tak biasa, Dika. Oh, iya, di balu-balu. Iya, tana seddi nakkomi balu-balu, asal lo merantau. Oh. De' nengka tasiruntu. Iya. Iya. Oke, Wana, siapa tahu meloki jumpa-jumpa anggota teddui. Iya. Engka Ibu Cida. Ibu Cida. Engka Ibu Cida. Engka Ibu. Iya. Bu Aji Ida Ruasanro. Aji Ida Ruasanro. Ibu Salma. Nakal. Aji Waliana, Selangan Bo Iga. Iya. Mama Selvi. Bapak Sape. Iya. Bapak Sape, Abraham Tia. Bunda Naba, iya, mana-mana de'. Iya, mana-mana de' pasilaingeng. Iya. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih Wana Polman di, iya, kesetiata sibawa Iga Radio. Iya. Nangkaki sempatkangi diri tama matelpon. Makasih banyak, Mawarna Dika. Iya, sedekahna, sedekah Mawarna. Taro mega ega Dika. Kemudian generasi teknik baru. Iya. Makasih. Sedekah-sedekahna, lope-lopena. Lope-lopena, tap-tap layarna, terima kasih. Iya, untuk yang manenna ya. Iya. Natambai si Dika. Kak Dika. Idika. Togartana biasa Iga Radio ya. Pokokna, ako Kak Dika, wae. Engka tu fans na mangerasa di kalau Idika. Mega, iya, mega fans na boleh kuromai. Kega. Kuromai. Magala sapai. Hah? Magala sapai? Magala. Iya, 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 iya. Ele kele tu. Iya, ele kele, ada Kak Dika. Oh, belum pi datang. Sebentar. Magi ga? Hah? Ide ma. Iya. Iya. De' tosi sekkeda maka tosi na mega bahasa sapa, iya. Idi engka ku studio, alena yakkutana. Kede ada Kak Dika. Oh. Kak Dika tutup mani. Malampe apa tu gemme'na? Magala sapai. Iya, oke. Iya, nacerita ki. Nacerita ki naseng. Deo cerita. Iya, ipare ngerame ro biasa kedatang ngerama. Iya. Ero marampe gemme'na. Iya, lettu tu kasi makkokkoe nakko neta ko pasae. Iya. Kak Cici, Kak. Apa langsung tu wangerangi dika. Kagak nakaro. Aku wita ya, nappa langsung dika wangerang. Oh, iya, ero sangge sampai. Iya, sangge sampai. Iya, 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 iya. Iya, pakkuni waca di, apa ibu PA meku, Salangkana. Salangkana dek naita. Makkeda, mappakko HP kedona, iya, kan sebelumna de'pi gaga. Namanya juga riolo, riolo. De' pata jaji. Kede, igana to kande, kede, oh, selama penasaran. Iya, engka siga pa telepon, Codi. Iya, de'pa. Oh, de'pa gaga. Iya, iya, melo i mattelepon. Iya. Tamani mai. Tamani ku 0822 99 888 88 164. Iyaro naseng nomoro'na Iga Radio Saudagar. Iya. Nakkuloki maccerita langsung sibawa Wa Codi Daeng Baji. Iya. Iya, iya, aku, iya, tosi, aku pasti. Hasma Basri. Maga tosi. Maga tosi pe ceritana. Aku, Hasma Basri. Bapak Ayong. Bapak Ayu di. Iya, maga tosi bako Bang Kumis. Kan una di kau nak mappakero. Ko Bang Kumis siga tosi sapai. Aku Bang Kumis. Iya. Iya. Nappa langsung tosi tu. Aga. Matokka we sedding apa, di amaya renginan resubu. Nappa ipadudu amai kuroro. Na kasi Bang Kumis. Iga sapa ka nasu Cici, iga sapa ka. Iya, iya. Oh, manu to, manu. Iya, manu to. Langsung, tapi idi nabisiki. Iya, bicik-bicik mi. Oh, bicik-bicik mi. Maka iga to has sapa ki, mana ya, Yung? Makkeda de' galangi kasi. Katoni Andi Lala. Iya, iya. Aku sipattellu ya tu Andi Lala sibawa Bapak Ayong. Sibawa naseng katopa tu ceddi tu kuro, yolona to. Engke, engke. Kata si teknik baru kede. Irekko amelon. De' amane renginan resubu. Pejeni pale apa? Idi amnas sabari. Iya, iya. Kiri rekko amelon. Bahaya tuh. Langsung itu muntah. Iya. Oke. Iya, selamat ki mengikuti acarana Mannasu. Mannasu. Ya, sementara mengikuti melalui TikTok ataupun Facebook sibawa YouTube. YouTube, nah, iya, tamani nas makkomen-komen. Iya, makasih banyak untuk sedekah-sedekah mawarna. Iya, mawarna. Sibawa lope-lopena. Iya. Engka toni matu gip-gipna. Iya. Iya. Gip-gipna ero. Ero lope-lopena. Iya. Nah, pokoknya aga senne, aku loki massedekah, ya, sedekah, sedekah. Iya, sedekah, sedekah di bulan puasa. Apa halo. Karena tuh ya. Oh, kenapa? Iya. Iya, halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Iya. Iga tu mai? Iya, Mama Al. Oh, idi Mama Aldi wase pita. Wasengngi pita ya. Iya, iya, seddi bahasa Wa Codi magala to sapa. Engka to sangki sapa ya. Oh, iya, iya. Iya, tosi tu ya, Pak Vespa. Tengngerang to sedding. Oh, mangngerang. Mangngerang ku kan maddumpu Vespa na kuru salino. Makkeda na tia, tania biraru e kue. Bungi senna ya. Kutosi studio na kilo kemana na sapa. De' maksudna ro, obi lo mai. Oh, makkeda, oh. Anu biasa pa na passogo'na. Extra Joss. Weh, baik jumpa tongen itu. Engka ga Bapak Al? Oke, makasih banyak. Iya. Sedekahnya Tahar Mursalim. Oh, Tahar Mursalim. Mursalim, ya. De' nulle mette. De' nulle mette ya, kedua. Bahaya nasib penyiar. Ya. Mu Extra Joss tenang rato. Iya, di. Iya. Itu Extra Joss. Mabbuku. De' metto na buku mappa. Oh, tapoji mette biasa. Iya. Tapi ini napoji to, tapoji to aseng sogo ini. Ah, iya, apa ini penyiar asal manre ta? Apa, ero meriolo. Iya. Makkalade penyiar. Naseng itu ya makkeda. Namu de' nengka ianrei na engka toro mai tiwi, ya. Oh, iya, iya. Iya. Beda makkuke. Beda makkuke. Makkuke mawar mi. Yang toro mai biasa. Ihormati ladde. Apa? De' pakai telepon waco di. Ah, iya. Napa atensi di? Atensi. Ya, lene mupa yala kapang anu, aga senna perantara. Anu. Oke, amuna tu ko kede engka elo'na, bisa tu takko engka elo'na. Iya. Deppe-deppe tama kobi-kobi. Kede tapudang cedde. De', mude nasura mall, baca di kewitani rumah bica kantong-kantong. Oh, kede olo yo ikannya. Iya. Oh, kametto tanda-tandana. Engka tanda-tandana, bisa. Oh, iya. Bisa baca yang muda nasuro ga. Itu je kapak kota anu, tenggo, tanya mau apa tenggo nanti kasih. Iya, kira tu masuk kata makkutana, kedagar nasi tapoji naseng ini, Mbak Cici. Iya, iya, iya. Makkeda ka, sesuai dengan kemampuan. Jadi aku mampu ki melli anu. Iya. Boleh ke bawang ini, Pak Jaka matu. Apakah selera na reki penyiar matanre tu biasa? Iya. Jadi do teppangi reki Pak Joni. Sesuai dengan kemampuan. Iya, iya, iya. Alena mani Pak Jaka makkedakang na de' naulle melli. Jadi ipadamani mappakuro. Aku anu mi na mampu ya. Iya, iya tonaro. Iya. Kede kopi mi. Kopi. Alena pa, ya, naro makkedaka sesuai dengan kemampuan. Oh. Jadi itu biasa wa jadi pabbalu-balu ki saliweng. Oh, malolong to tu apa? Naka fans pole au. Iya, pokokna. Ah, pokokna. Iya. Makkaladde to. Makkaladde to. Kede magi na cerita lama tu dibahas subuh-subuh. De, apa napa si mompor? Napa si reke mompor? Apa siaga ni subuh? Iya, napana. Napa si? Apa de' ga bahas lagi? Iya, de' ga lagi. Iya. Lanjut. Iya. Lanjut tu mai kareba. Iya. Alhamdulillah. Kareba madeceng. Madeceng-deceng mua. Hari ke-13 di. Iya. Siagani puasata mati di. Ya, puasaku, iya, Pak, kurangi tellu puasaku, jadi apa 10. Oh, iya, berarti pura kira-kira de' tanre subuh. Manre subuh tutu. Oh, iya, iya. Kalau manre subuh, full manre subuh. Oh, iya, iya. Kan iya mano. Maddawa-dawa. Iya teddui, iya teddui tau. Iya, ga. Aga tosi pe tantanganna, tantangan sahur tapai selama ini. Oh, pantangan sahurku, iya. Mateddu tau. Maksudna? Akkede ako moto gi atau anakku moto ka, ya, misalna moni alaraku, moto na tu. Oh, de' maga ya. Ya, makanja pokokna na moni alaraku, moto na, ye. Moto ni Mas Suleka. Iya. De, moto yolo ipecca malam, ya, maka mumbaki. Iya, iya. Oh, langsung ya. Nangngerangi ro codi. Tuna yumba. Iya, oke. De' malapa na jadi Indo Pite ero. Oh, iya. Iya. De'pa gada iya di. De'pa. De'pa najadi Indo Pite, de'pa najadi, iga senna he. Iga. Wa Gola. Oh, iya. Bunda Uha aga Bapak Sawa, de'pa najadi. Iya. Iya tuh. Anu cerita riolo. Iya, 20 tahun lah, Bu, ya. 25 tahun lah, Bu, ya. Iya. Iya. Oke, Mama Al. Iya, jumpa-jumpa ki olo. Iya. Teddu-teddu maneng. Teddu-teddu maneng. Iya. Iya. Apalagi ku bosi-bosi wi. Iya. Iya, leba manyamengnge. Iya, matinro. Oh. Matinro. Sahur, sahur, sahur. Oto manenni. Oto manenni. Iya, engka Ina Silola Toe. Iya. Indo Pite, Wa Gola, Mama Saki, Ibu Lina. Iyare to Ibu Camat silo Bapak Camat. Ibu Camat si Bapak Camat. Ama, kaki sennae, atajang toki. Iya. Terus iyare to Ibu Cida, Ibu Cida. Kationa Iwana. Wa Illo. Wa Illo. Iyare toi Aji Logi. Iya. De' tallupai Bunda Huwa silong Bapak Sape, Bapak Salang, Ibu Rahmatia, Putra Bugis. Iyare toi Bapak Yusuf Udu, iya, iya, iya. Putra Keke, iya. Iyare toi Ibu Resa silong Tuan Takut, Mama Tika, Bunda Eni, Mama Selfie, iya, yang mena-mena de' gai pasilaingeng di oto, iya. Oto manenni. Oto manenni sahur. Iya. Iya, itu sahur. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya. Magi? Pasal Mama Al. Mama Al. Pole Coppo Tompong. Pole Coppo Tompong. Tega pole monro. Ya, ya, ini tantangannya ini. Iya. Iya. Masuk Coppo Tompong. Ternyata ku Biraro e pale. Iya. Makasih banyak, M. Tarmusalim. Iya. Sedekah mawarna. Iya, mega ega sedekah mawar tuh. Iya. Iya. Oke, mangani Wa Codi. Kasih. Ong kasih ga. Halo. Ya, halo. Halo. Halo tuh. Manas. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manasu. Iya, mappassadiaki yanre Cina. Mappassadiaki yanre Cina. Anakka Cina yanre. Mappassadiaki yanre Cina, manre suku. Ya, yanre Cina. Oh, Cina. Ini Cina. Ya, Cina. Lain Cina, lain Cina. Oh, iya ga. Iya. Yaku Cina, yaku Cina toke. Oh. Kok Sina? Aku monri. Monri. Sina makna tu, makna tu lagi. Oke, ki monri. Aku. Petta kuda purede. Iya. Oh ya, ko ya matelepongnge iga ya he. Tebak sendiri dong. Tebak sendiri dong. Oh, pasangannya Hartati ya. Jadi, iya, iya, iya. Iya, ya magala tiwi anu talibo. Aga ha. Talibo. Heeh. Ayah setalibo. Tude bulu. Oh, tude bulu. Tude bulu. Oh. Waseng kene tude bulu engka. Engka kan tude ku bulu. Iya. Ini. Iya. Bulu, bulu. Tanah wae tude bulu, tude bulu. Oh, bulu, bulu, bulu. Mega, mega tu sedih. Mega tu sedih tu. Mega tu sedih. Mulang terima nanya nih. Mega tu sedih. Ai, ndo itu. Coba nyara dong. Jadi sama sekarang ini biasa itu kada aga senang ya. Coba makan sebenarnya pakai ada sudah bulu toma gak pare. Iya, iya, iya. Makanya itu nih. Aga bulu emang tu dewe. Apa ku tede, apa ku tede bulu? Ku itu bulu e ya. Iya, iya, iya. Iya, iya, ku tegi ya lah ya. Tude ta, eh? Iya, tapi oh. Tude bulu. Toma senna, Pak. Oh, tude bulu. Oh, mabbulu-bulu. mabbulu-bulu ro tu de di. Bulu-bulunna de baji. Iya. Betul de maponcokna ni ya. Oh, iya. Maga na ko malampe. Tania, tania tu bulu-bulu malampe i genne. Gede na apa itu? Matau itu. Kede, aga lo menasu kede. Maka menasu. Ya, lai ba tolo kumisna. Baccingi, Pak. Tapi ero tu dewe, ri tu de bulu e. Makanya gena inasu atau itunui? Iya, maega manunna, maega majenis nasunna, Pak Sudi. Iya, oh, mega di. Ilawa e, ilawa e jaji to. Oh, ilawa jaji to. Oh, lawa tu deh. Apalagi nanti ituni. Kalukunna to. Hah? Oke. Iya, ke kalukunna. Keccinna pao, Pak. Oh, pao pakeccinna. Pao sibawa wae kaluku e tunu inappe paro kan. Oh, de na di kaloko. De, tania nunna nakku jampu-jampu kaloko. Oh, Pak, pao tomero kaloko e. Iya kan, beda ku rekeng cicca itu nappai. Oh, iya ga. Makkedai parengkalinga de tu ga cappu. Iya, ku jampu-jampu, maega manunna pakeccinna lemo. Maega mare. Iya, iya. Ero jampu-jampu terbuat dari ikan. Terbuat dari ikan. Cemmang Jawa di asengnge ku yase Pangso. Aga? Cemmang Jawa. Oh. Kanre Jawa. Bale, bale tembang Jawa. Oh, bale tembang Jawa. Wasi kanre Jawa. Oh, belana tu pole di. Umunna wita, mana-mana kan. Iya. Jampu-jampu. Bale jampu-jampu. Jampu-jampu ya, guys. Bale jampu-jampu. Magi ase bale jampu-jampu di. Mega bukunna. Tembang Jawa mangkatana kan. Oh, iya. Aku bahasa Ugi'na. Bahasa Ugi'na jampi naro jampu-jampu. Oh, jampu-jampu. Ya, kuha, lawa rekeng ada aga bahasa Mangkasana. Lawara. Lawara. Oh, lawara. Ya, coba-coba ni takutana ni ku Bapak Haji Sukudu si Baji Laugi kada aga ro. Cocok mana seng bacana ya. Oh, iya, iya. Nakku idi na Eva makkuda lawara. Oh. Lebbi-lebbinna pa tu Bapak Haji makkedana. Iya, iya, iya. Cocok ni. Iya. Oke, Pang. Jaka lo kita dua anggota e. Iya. Iya. Iga lo, purani garo ni akkutana tantanganna ya? De'pa. Oh, de'pa. Tidi nattana ya, Wak Codi. Iya, aga tosi tantanganna di anu ta, sahur ta. Ko bangsana ga langsung gi gemmoto atau sipahele-hele ki yolo? Kasi pahele-hele. Iya, pokokna maggalelu yolo. Kapang sijam matu nappa moto. Oh. Iya. Pada reke ku moto tette 2. Iya. Iya, tette 3 pi matu. Nappa lettu ku jongke e. Makkoro. Idi, Fang, aga tosi. Ai. Ai. Isitta engka paki tati anunna. Makkeda manenna ladde hai. Alami tu HP we. Kami ga? Halo. Iya, halo. Iya. Iya. Halo. Halo. Ai, meja jaringan. Halo. Halo. Iya. Halo. Halo, Ipang. Iya. Halo. Ya, halo. De' tangkalingai? Iya, wangkalinga ma. Oh, tangkalinga ma. Lanjut ni pale. Bosi loppoi, jadi de' nangkalinga kapang. De' apa na bosi loppo? Halo. Halo? Iya. Tajumpa-jumpai ni pale, Pang. Iya. Ai. Halo, halo. Iya, halo. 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 Magi jampu-jampu e. Awe. Magi lawara, de' nengkalinga, Codi. De' nengkalinga, naseng nengkalinga. Iya. Tengkalinga? Ya, han kalinga ma. Ih. Magi memang keda halo-halo. Iya, jumpa ni pale. Ai. Kai Bapak Haji Sukudu. Iya. Iya. Putra Jupai. Putra Jupai. Iga pi? Iya. Iga pi? Heeh. Ina Latoe. Ina Latoe, iya. Iya. Iya, Kak. Terus? Ai. Manrasa. Mangorong sedih. Iya. De'ga pasilaingeng. Oke, mana-manana de'gaga napasilaing. Iya, selamat si manre. Iya. Mappuasa baja. Iya, iya. Selamat dini hari. Puasa. Iya. Oke, Macodi. Iya. Iya. Manre subuh sih. Iya, oke, oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Engkani naseng Epan sibawa Hartati engka naseng ku Buser. Iya. Terima kasih naseng untuk idi partisipasitta. Wa Codi, iya. Aku ku naseng e tette e. Tette 3 ni liwe 17 meni. Iya. Makanja kapan aku Iya langi olo di. Seddi elong. Heeh. Iya, ige generasi teknik e baru e. Heeh, kasih mawarna. Iya, rematel penguaspada ki apa na roasting ama gitu penyiar e. Iya, aja na de, de ma. Iya. Biasa. Iya. Anu, aga senna. Bunga-bunga. Bunga-bunga. Bunga-bunga na lino. Bunga-bungana. Selanjutnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabuddin Alfarid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ada lagi nih pertanyaan, Ustaz. Jika seseorang memiliki hutang ini, Ustaz, apakah tetap wajib membayar zakat? Baik, orang yang berhutang, sepanjang utangnya itu tidak menjadi beban baginya untuk membayar zakat, tetap wajib zakat. Dalam artian utangnya itu sudah jelas hitungan yang disetornya. Seperti misalkan teman-teman ASN yang menunaikan zakat infaknya secara payroll system, kan hampir semua itu punya utang, punya kredit. Iya. Ya. Tidak usah ambil contoh lain. Oh, diri saya sendiri, iya, saya juga masih ada kredit, masih ada utang. Iya. Tapi tidak boleh, tetap saya harus keluarkan zakat saya. Setelah saya membayar zakat saya, baru saya bayar kredit saya. Itu tidak menghalangi untuk membayar zakat, karena kredit yang kita bayar itu sudah terjangkau. Jadi, tergantung utangnya itu yang seperti apa. Ya. Iya. Ini, Ustaz, ada lagi nih, bagaimana itu hukum dan tata cara membayar zakat bagi seorang yang memiliki penghasilan tidak tetap? Iya, Ustaz. Oh, baik. Soal bayar zakat itu tidak dilihat dari kondisi penghasilannya, apakah tetap atau tidak. Iya. Yang penting tercukupi haulnya dan nisabnya. Contoh misalkan, seorang petani itu kan penghasilannya tidak tetap. Tapi ketika dia sudah panen dan mencapai nisab, wajib keluar. Ya. Saya dulu waktu belum aktif sebagai pimpinan Baznas, saya hanya seorang muballig. Muballig ini kan tidak jelas penghasilannya, temporer, ta? Iya. Tapi tetap kita menghitung berapa pemasukanku bulan ini. Iya. Keluarkan zakatnya, tetap keluar. Jadi, walaupun penghasilannya tidak tetap, kalau mencukupi nisab, wajib keluar. Kalau tadi saya mencontohkan diri saya sebagai muballig, termasuk Anregurutta Mangkoso, beliau kan penghasilannya tidak tetap. Iya. Iya. Tapi perlu diketahui zakatnya itu sampai 50 juta. Mengalahkan zakatnya pengusaha besar. Ya, jadi, kalau kita sudah berhitung bahwa nisabnya tercapai, harus kita keluarkan. Iya. Iya, seperti itu. Iya. Iya, baik, terima kasih, Ustaz. Iya, terima kasih. Iya. Demikian Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu remuro La Ridwan usarai. Maga memangngi La Ridwan, sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi keda tegi matu passamburo. Na weddikko temme'i langsung iruntu jamang. Magi hata masara ladde, sappo. Na engkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru? Aja tabata, sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ko kappala niagae. Nappai lagi mapparatte naruntu na doi. Wah, heba'na seddittu. Na tega memeng itu tujunna monro ero sikolae? Ula Julo Indah, seddena Akkemangnge, Kelurahan Tung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre monro tu sikolae. Sappo, aja tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Wah, tannia bonding, sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding, sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yare'ga ritellai asrama. Kuniro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis, sappo, asramana. Wah, ya hebatna tu iya usappa, sappo. Kuni tu pattama anu reta. Oke si, sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz. Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru, saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku, karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. Iya. Terus sih. Lanjut sih. Hasil satu, satu. Iya. Oke, 30 menit. Istilahnya tette 3, Wa Codi, di. Iya. Jadi, purani denre mangkalinga elong. Parengkalinga maneng saudagare, iya, iya. Iya naseng kaina pada moto. Iyaro de pa na oto, iya. Iya, oto ni. Oto ni naseng. Tangkalinga tematu elong. Iya. Iya, patterru si ya siruntuketta. Iya, bacangi ke. Generasi teknik Barru. Sapa-sapa buat wargana Rujab Barru. Oke, iya, wargana PLTU Barru, iya. Jampue, Mangempang. Pada oto maneng ni, oto maneng ni manre subuh. Iya. Iya. Terus, iga pi, Wa Codi? Katanya Antong, Roma. Weh. Ini Kaltim. Weh, Kalimantan ya, Antong. Assalamualaikum, Wa Codi sibawa Indo Ruda. Ani he, agasna he, cocok tau e, Wa Codi sibawa Indo Ruda, kan berpasangan. Iya, tapi Deng Baji, de' na teppu. De' na teppu Deng Baji na sisseng. Oh, iya, iya, iya. Mannasu mappassadia manre subuh. Oh. Tania manre subuh, nanre subuh. Iya. Ku mannasu mappassadia nanre subuh. Makkurontong. Iya. Antong tege tu beta we. Iya, kaga cumi. Kaga cumi, aja na cumi, Wa Codi. Aga napa? Mawarna. Oh, iya. Iya, bunga mawarna na kiringi Deng Baji langsung. Sedekah-sedekahna. Iya. Wae-wae na Kalimantan. Iya. Wae aga, Pak Jimmy? Wae salona. Oh, wae salona Mahakam. Mahakam. Generasi teknik. Makasih banyak, Nunda. Sedekah-sedekah. Iya, batena tu sedekah, sedekah. Iya, Amelia Amel, engka toni he. Sedekahna nakiring. Iya, terima kasih, Mia Amelia. Iya. Loni maikku mate ne, mala cuminya. Ai. Kene nasu Kalimantan, apa kasi ku mate ne? De' melo cumi, Antong. Oke, Pak. Mawarna. Iya. Terima lo. Halo. Halo. Kege? Oh, mallennya i. Mallajang i. Pak Tawakal. Oh, Pak Tawakal. Iya, tamani Pak Tawakal. Iya. Ena sininna saudagar e, oto manenni nasu apa, loni tette apa he. Iya, no bosi-bosi. Iya, bosi-bosi e. Weh, de' sina sekitar studio e bosi. Iya, bosi. De' na bisa ku sekitarna. Iya. Napa biasa rumai, Wa Codi. Iya. Bosi ku e. Iya. Bosi tommi koro ria. Iya. Aku ku he beda ni. Iya. Biasa maladde bosi e ku bungi, de' ku bekkai. Iya, halo. Halo. Mannasu. Iya, mannasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Passadia nanre subuh. Beccu eccu seddi sadana, Wa Codi. Mappasadia nanre subuh, Pak Tawakal, ku kesi edi. Halo. Manre subuh ni. Manre ni kapang? Iya, manre. Oh, iya, kesi. Iya. Iya. Manre ki sambil mattelepon. Iya. Iya. Pak Tawakal di. Pak Tawakal. Aga kareba tu mai? Alhamdulillah, kareba madeceng. Anu mua, madeceng mua. Makanja-kanja mua. Makanja-kanja mua, iya, alhamdulillah, Pak Tawakal. Iya, aga tosi anu na tantanganna Pak Tawakal di. Ako mau tu manre subuh. Langsung ki ga manre atau moto ki olo maggalusu? Kada salah timpu amani Pak Tawakal. Oh, kamani. Paling siaranna ga radio. Oh, langsung mangkalinga di siaranna. Iya, iya, iya. Jadi KPC yolo, moto. Radio jolo napa makkeda tette saga ni ro? Iya, iya, iya. Iya. Oke, Pak Tawakal, iya, sambil manre ki sibawa makna Ikaila. Siapa tahu meloki makkiring-kiring mawar. Iya, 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 iya. Silakan. Iya, engka toni pasal Ramadan. Ya, kalau di sini di Sengkang baru mendung. Wih, baru mendung di. Iya. Kalau di Barru tidak mendung i, tapi hujan mentommi. Bosi ni. Iya. Pak Tawakal. Ai, manre, manre, iya. Pak Tawakal. Tajumpa-jumpa ini Pak Tawakal, napa ki fokus untuk makan, apa, iya, siapa tahu, iya. Kurang lah, nah, sama Haji, sama Al. Kai Wana. Wana. Bunda Uha, Bapak Bunda Uha, Bapak Sape. Pak Udin, Pulau Bunga. Iya. Sida. Iya. Pak Mei. Sini-sinianna maringkalingai. Iya, maneng-manenna. Oke. Ya, banyak sifat doa. Iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Tawakal sibawa Mak Naika ila ku kasi e. Ya, lupa tane makkeda makencang to ke bosi ku tu. Iya. Ya, terima kasih langsung untuk idi, Dik. Iya, engka siga Wa Codi. Rase nulle kapang de nengkalingai. Apa makencang bosi? Nulle kapang de nengkalingai. Iya. Aga senna, sapa-sapa ya lo jakka makkakku Facebook edi. Iya, tabukka i. Buka-buka e. Oh, Momelina. Makkeda, "Assalamualaikum, sahur, sahur." Waalaikumsalam, sahur. Weh, moto ni kapang. Moto ni, Pak. Kani moto massapa-sapa. Iya. Assalamualaikum, sahur, sahur, pada moto ni mannasu, nappaki manre subuh. Iya. Oh, Deng Baji, Wa Codi. Magai. Bosi toga kubungi. Ai, de. Oh, iya. De, de na bosi kubungi. Bosi lopong. Eloka teddui. Iya, tau. Mama Anca sibawa Bapak Anca. Iya, tateddu ni. Bapak Tata. Bapak Tata. Sama Ibu Dina. Iya. Ibu Cida. Ibu Cida. Haja Marwa. Salamaki manre subuh maneng. Iya. Salam dari Bunda Uha. Oh, pole ku Bunda Uha. Makasih banyak, idi sipaddua. Iya, sehatki selalu. Makasih. Amin. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Wida yonna postinganna Bunda Uha. Aga si? Engka siaga egana kuro rupa-rupanna, tapi engka seddi iya. Melo laddeki. Iya, welori. Macinna laddeki, iya, ceppa-ceppai. Iya. Aga. Anu engka, aga senaro, ero itaroi kaluku, Wa Codi. Aga kali. Sibawa golla cella. Itaroi kaluku? Iya, sibawa golla cella. Golla cella? Aga di? Kadoppe? Tania. Aga pa? Labbu, iyaro labbu. Labbu? Heeh. Labbu naga? Ipakkuro itaroi golla cella sibawa kaluku. Engka kalukunna? Iya, aga kira-kira idi. Aga di? Massikola-sikola. Kalukunna? Tania kaluku. Aga, Bang? Labbuna. Oh, labbuna. Kayak kaluku massikola. De, apa, ko massikola tu ko yanungenni golla? De apa? Oh, de gaga golla cella'na? Engka golla cella. Iya, golla cella'na pake ro. Oh, golla cella. Iya. Iya. Itajeng mani tu komenna Bunda Uha kada. Iya. Beppa gero. Tapi iyaro Wa Codi, iya, yakko ibukang iyaro, de' bukang de', iya, ki bukai Wa Codi. Iya, yanre subui. Ah, make. Manyameng. Manyameng. Masa? Oh, iya. Iya, makanja tu icoba-coba pe di. Iya. Aga senna? Kuda usalai labbu palu apa ngero? Hah? Labbu palu. Oh, palu butung? Iya, tania. Engko palu butung isinru tu Wa Codi. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, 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 iro mi. Ah? Iro mi. Iya, iro, iro. Ah, iya, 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 iya. Itu dahangi. Iya. Iya, Pak, maega to nak rupa-rupanna kuro na posting di ko grupna. Iya. Tapi seddi mi seddi tama ko atiku. Apa maitta de' nengka anre kan ro. Beppa to riolo kapa di? Iya, ceddi ma. Tapi maegani tak makukkui balu e. Oh, iya, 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 iya. Makkeda Bunda Wa lino pale. Iya. Halo, iya. M Tahar Mursalim, makasih banyak sedekahnya. Oke, makasih. Nah, iya, semoga berkah. Iya. Oke. De'ga patelpon. Kayak ane. Iya tau. Yanto. Makkeda aga? Makkeda cappu ni ya mawarku Deng Baji pura wereng Indo Ruda. Wih. Riolo. Wih, Indo Ruda, nareng mawar. De' tasala. Ida kapan nala? Ya, ulle kapang Ida. Apa maca itu Wa Codi ku Indo Ruda? Apa ko Wa Codi pasanganna Indo Ruda? Ya ku Ida. Cocok tu, apa Ida tak newa mattelpongenni e. Oh, iya. Teta tomma di. Uita, upolei, utingko. Akkeda makkutomi pale kedona ye. Akkeda Yanto naselo tireka anu. Aga cumi. Iya. Kadang tanda macumi ero de' irulle male baunna. Mawale ladde e. Engka ga? Iya. Engka mawale? Engka. Lettu cappa'na ujungi taro na mattette mabbau ku studio e. Lettu Blahbatuh di. Iya. Namua suweta to manre. Iyaro kisana Yanto ku studio ero. Kisah. Oh. Tanra bauna ro. Apa nappanna nabolong macceli-celi. Kede. Awi, anna aja kaya naseng. Ya langa naseng anu. Makkeda ka nappi. Marasa-rasa tonga ya natiwi Yanto, iya, Pak, namula bolong macceli-celi to. Iya. Halo. Kenapa telepon? Engka, engka. Oh, iya. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu? Mannasu, mappassadia manre subuh. Iya. Mappassadia nanre subuh. Maga cuaca yase, Bapak Ji? Majiro, anu siarangi di ma, de' nama de' bisa di bukra dua makkuto, HP de' makkuto, dan dua ukura, HP ikut mappakkuto. Mage. Mage, Wa Codi ro. Mage. Heeh. Pengaruh. Saddanna mana? De'ga saddanna? Iya. Saddanna radio ta? Radio, HP pada-pada. Mangka. Iya. Manengka? Manengka? Bawa siga kutu, Bapak Haji. Iyaro kada radio ku apa atau HP ku sama Pak Guru. Iya. Masuk ku rekeng iya, bosi ku tiase. Aduh, iyaro jangkalinga sedih jadi mau bicara dia nyambung. Oh, de' nangkalingai Wa Codi pole ku HP-na. Iya, coba ge. Iya, magani makkukue. Magani? Iya, marpala dan radio HP makkuko. Oh, iya. Magani makkukue, de' pa gaga perubahan? Iya. Bapak Ji? Hah? Oh, engka-engkani cedde. Iya. Oh, berarti ku engka-engkana nyambung ni tu. Oh, iya. Bosi ase, Bapak Ji. Iya. Bosi. Bosi. Halo? Iya. Bosi ga ku Tamarupa? Iya. Ai. Ai. De'gaga ko makke. Iya naseng te makkeda paccapu pulsa. Iya. Iya, tasselle-selleni, iya. Selleni. Hah? Makanja apa? Makanja apa saddata lettu mai, he? Iya, saddata sisa Bapak Haji Yusuf. Nalero de' apa kumanka. Iya. Berapa waktu yang kali. Elo ika Pak baru, Bapak Haji. Iya. Deculi gor maja. Tania tu deculi ta maja. HP ta tu, elo isellei. Iya, iya, pale salah. Iya. Salah, salah, kadenre labe, Bunda Haji Fatma Berarue. Iya. Iya. Bu Cida. Bu Cida. Saya masih rumput lagi Bang Kumis, Bang Kumis, Mama Ayong. Iya. Saya Ilo, Bapak Haji Laugi. Iya. Terus, Kata Iwana. Iwana. Emang terus engka toi Kulapai. Iya, Ika Kulapai. Terus engka Bunda Wah Bapak Sape. Bunda Wah Bapak Sape. Putra Bugis, ya, mana-mana Putra Bugis. Iya, iya, iya. Terus katai cintaku, de' tama di. Iga cintata? Beraru. Anu, aga senna, Luppangnge. Oh, Luppangnge. Andi Lala. Andi Lala, iya. De' pa kapang nengka na untuk manre subuh, Bapak Haji. Iya. Keluarganya Bapak Anca, iya, keluarga. Iya. Keluarga apabila pendengar setianya Bapak Ari. Iya. Anak kru, pengurus masjid. Iya, iya, iya. Anak di makan sahur di. Iya, iya. Iya, iya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Yusuf Udu. Iya, yang kena sekku tama rupa. Tama rupa. Elo kita na keda makencak ka bosi, Bapak Haji. Iya, nah, tapi akade, ai. Iya. Langsung bawang ni. Langsung bawang ni nasa. Kata Ibu Haji Marwa Ismail, "Assalamualaikum, sahur-sahur pada oto manenni." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya. Sangki siruntuki ya, Wak Codi. Kutega? Aku reke lo lino masigi, setia to hatu sipak dua. Oh, iya, iya. Kata sika reke labe. Oh, iya, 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 iya. Setia to sipak dua. Iya. Kege tosi masigi, kege tosi. Ke kilo seddi. Oh, STKIP. Tania, oh, Yattangi. Oh, Yattangi. Iya. Oh, kilo seddi. Kilo seddi ro. Iya. Selamatki mengikuti acarana mannasu. Mappassadia nanre subuh. Ternyata monitor tomma pale di. Iya. Iya. Ya, wakkeda musi nakku naseng, eloki sapa-sapa, ya tamaki makkomeng-komeng. Iya. Supaya isapaki. Iya. Apa de' risengngi, de' risengngi, makkeda taengkalingamu pagai ga radio, iya, atau bagaimanakah? Iya. Ya, jangan lupa tap-tap layarnya. Iya, tap-tap layar untuk TikTok. Bagi-bagikan. Bagi-bagikan ni aga senne live iye deh. Iya, supaya mega naseng menontongi. Iya. Ya, mega to mawar pole. Oke. Iya. Lanjut ki si Wak Codi. Iya, lanjut si. Sambil ditanyangi pada telepon, nasaba wettu naseng manutoni. Palettureng naseng matu elo mangolo untuk Bapak Haji Badrus Sama. Iya, aga kare Bapak Haji? Iya. Ya, mudah-mudahan katoki sehat-sehat, engkaki naseng marengkalinga. Oke. Kata Bapak Muiz. Iya. Iya, selamat toki marengkalinga Bapak Muiz. Nah. Iya, upalettureng tona Bapak Salang sibawa Ibu Rahmatia yang ke Kumonconge. Halo. Iya. Terus? Halo. Kepa teleponnya? Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mannasu. Sadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Bapak Aji Laugi ko Segeri. Akere batu mai. Alhamdulillah, kabar ni makanja-kanja mua. Kanja-kanja mua. Berani manre? Purana. Wih. Aga tanreang? Oh, bale pura jenno. Oh. Oh, kambu bale, kambu bale, kambu bolu. Kambu bale, de' pani bu kambu bale. Oh, de' pani bu. Iya. Iya. Sehat-sehat mui, Bu Aji? Alhamdulillah, sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Tatanai Wak Codi, di? Mage? Tatanai. Ya, aga tosi, maga tosi anutta. Data. Aga no? Wal biasa ding. Makkeda, aga tosi tantangatta ko loki mau to manre subuh, Bapak Haji. Ya, de' maga. Oh, de' de' maga. We. Langsung mi napattudang. Iya. Tadi. Kapang massapa-sapa di, Pak, masih kan kapang wettu di. Iya, oh, iya, iya, iya. Siapa nih? So Kammisi, 13 Maret. Iya. So Kammisi ki? Kammisi, Wak Codi. Iya. Ya, reti cedde ya, anu, Haji Yusuf di Tamak Rupa. Iya. Ah, iya, iya. Iya. Ama. Wak Gola. Iya. Evan Saputra. Iya. Iya. Bapak siapa? Iya, iya, iya. Rabu. Iya. Bu Cida. Bu Cida. Iya. Iya. Bunga-bunganya Udin. Wih, bunganya Udin. Mana Anto, iyaro Anto, tegi monro Anto. Kalimantan ini naseng. Kalimantan gare. Iya, mabela-bela ya Anto mangkukku. Iya. Jaji, sellekku Pak Sidik Duku, iya, iya. Iya. Jaji, makkukkuro kapang lo, kapang diki pajeni kapang cakap narapi ni wettunna ni to. Iya, iya, iya. Cedde' to kasi pendengar koro camat riaseng manne. Iya. Iya. Mengkalingai anu radio saudara juga. Iya. Iya. Dua ilo. Iyo. Iya. Pak Tawakal. Iya. Iya. Oke. Ya, mana-mana. Ya, mana-mana. Ya, sinina. Oke. Iya. Oke. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Logi, sibawa naseng Ibu Haji yang ke Kosegeri, terima kasih untuk partisipasita. Iya. Iya, Amelia Amel, assalamualaikum, Polinda hadir, sahur-sahur. Oke, Polinda hadir, sahur. Antong, sapa-sapa jolo Mama Ayong, Bang Kumis, Wagolla, Indo Pita, Mama Anca, Bapak Anca, Amelia Amel. Iya. Putra Kelana. Wih. Weh. Pole ku Antong. Pole ku naseng Antong di, iya, terima kasih Antong. Aku tana ni, kedi pagi ro ne bu e. Oh. Putu pesse. Hah? Putu pesse ga sen? Iya. Halo. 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 Oh, lenye Pak Codi. Halo. Iya. Halo. Halo tuh. Assalamualaikum. Mahira. Halo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nasu. Mannasu mappassadia loki manre subuh, mappuasa baja. Iya. Ah, iya, iya, iya. Mappassadia nanre subuh, nappa manre subuh ki matu, nappa mappuasa ki baja. Iya. Iya, makkuro. Denre paga tau to, Bunda? Eto. Iya, lo mika Bapak Sapo. Magai. Lenye. Lagi nasere. Oh, sere-sere agai. Iya. Bosiwi. Bosiwi, Bunda. Halo. Iya, tangkalinga ni ku anu ta HP ta. Iya. Yolo kedo-kedo cedde. HP ta na tangkalinga. Iya. Iya. Halo, iya, silakan Bunda. Halo. Aga tosi tantangatta idi. Aku. Sere-sere, Imbo. Iya. Aga tosi tantangatta idi. Ya. Bunda. Aga. Aku pertama moto ki, loki manre. Oh, loka manre, moto maggalenro lo tulili yolo. Oh. Negara nappa moto. Lettu jengke. Maggalenro. Oh, asli lettu jengke. Lettu jengke, langsung kupirekeng ro. Sampai jengke, sampai kona radio e. Kupiro nappa moto. Titi lolo, lelo aja. Oh. Moto ni putar radio e. Iya. Jaga ni ro. Pada sagani rong kami garu penyiar e, apalagi bosi-bosi. Apalagi bosi-bosi to. Iya. Tanra setiata ro ku saudagar. Mu bosi-bosi lulu to. Kalau mane pasa mata yang tak buka, ndo e. Ya sengi jama-jamang. Iya. Iya, Bunda, aku tanaki garo aco di keda beppaga onna nasengngero Deng Baji. Iya, beppaga tosi onna ro nasengnge Deng Baji. Oh, putu pesse. Oh, putu pesse. Beppana to palue. Iya. Oh, putu pesse mi apa na tase kada merumpa makua kadang kakalukuna. Katopa kapoji putu pesse. Oh, engka bangsana wa codi. Bangsana Deng Baji. Aku aco di na cece, Bunda. Deng Baji. Na cece ko pakkulina. Insya Allah, kama tu matu lettu. Oh ya, alhamdulillah. Kapang-kapang. Iya, iya, iya. Karena janci wa codi. Halo tiga, toko tiga PK hadir. Toko tiga. Iya, sahabat. Nah, Mira, Mira. Engkampa ro wa codi. Iya. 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 Engkampa wa codi. Iya. Iya, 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 Bunda. Iya, wareng toi, warengngi na Bapak Haji Yusuf kasi Pak, tasenda-senda seddi nasesarana. Iya, de' na nyambung. Iya. Dua cero. Heeh. Katonyo na Haji Laugi. Bapak Haji Laugi. Iya. Sehat selalu ki berdua sama baik Bu Haji Asbia, katonyo Ani Hamsi. Ani Hamsi. Ayu sampai ji waliana magi de roji konten de semettama ro. Iya, magangare de' na kapana. Ajinne konten ya ro. Konten mani naita, iya. Kadero nomoro'na warengngi, Pak, nallaui, na de' na kena tama. Iya. Oke. Terus to Haji Fatma. Haji Fatma, sama Bapak Al. Arengi Ibu Resa Tontakor, Ibu Resa Bapak Tatakor, Bapak Tata. Arengi, gora ka sipengeng massapa ku Mama Anca, Bapak Anca sama ye. Mae sehat manekki di. Iya, amin. Jalankangi puasata. Iya. Iga topi ro, Udin Bunga. Udin Bunga, bunganya Udin. Ya, rengi Mama Tika. Oh, Mama Tika, oto ni. Purani ka mattelepon de. Ai, matinro mopi. Ai, makkelu-kelu tutu kapang. Iya, Mama Tika retto, iya. Ratu Lasar Sibaji Sinar. Iya. Manenna barangkalengnge ko tu bagianna balu-balu. Balu-balu di. Iya. Bulina aga atas tepi ku rumah sena ku buru e. Oh, iya. Oke, bulina kuro cenra pole. Iya, rengi tu rase di monconge barangkalingae de ka mattau mattelepon. Iya, seddi moncong. Salang mi maloppo ladde saddana tu. Ih, radiona nangkalinga maneng tu monconge. Oh, nenek, moto ni ga nenek. Oh, iya. Moto ni ga tu. Iya. Maneng ni di. Iya. Semua puasa baja. Iya, insyaallah. Ini sifat dua di. Iya. Ya, sehat ki menjalankan ibadah puasata. Iya. Turut-turut si matu. Amin, amin. Makasih. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunda Uha, Bapak Sape, terima kasih untuk ide. Selamat manre ki matu. Mustadir ku Bone. Mustadir ku Bone. Iya. Aga naso jadi. Tahun ini tidak ada Indo Kallong. Iya, iya, tidak ada. Iya. Tidak ada Indo Kallong tahun ini. Iya. Iya, mudah-mudahan tahun depan, insyaallah, bisa hadir lagi. Iya. Eloki merantau. Heriandi. Heriandi. Sahur-sahur mapassadia dari subuh. Iya. Heriandi. Heriandi. Iya. Makasih banyak. Iya. Terus? Aga senna? Agapi, agapi. Ya, sapa i? Ta baca maneng jolo, ceddi, Pak. Maga seddi ta perasaatta. Nakko puraki sabbo toni makketi. Na de'ni baca. Iya. Iyanaro sappa ya. Iya, tasappa-sappa i. Iya. Terus, lagu mangoloe, seddi matu elo naputarakeki, Wak Coddi. Iya, melo tenaseng upalettureng. Sininna anggota-anggotana naseng Iga Radio. Iya. Iya, kai setia maccalinga. Iya, mudah-mudahan pada manre subuh manenni. Iya. Pada engka mai Muhammad Abdal Putra, sahur-sahur. Muhammad Abdal Putra, sahur-sahur. Siapa toi? Irmayanti, Irmayanti, Irma. Oke. Iya, selamat ki mengikuti acarana. Mannasu, mapassadia nanre subuh. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappassadia nanre subuh. Mappassadia nanre subuh. Pasti pura manni passadia di. Mappassadia ni lali Hasni. Oh, engkai Hasni. Iya, mappassadia. Iya, tania siap mappassadia, pakke wijae. Iya, engkai Hasni mappassadia nanre subuh. Iya, iya. Iya, tette 4 matu manre ni, Bunda. Iye. Ku tette 4 inappaki manre. Iye, biasa to purapi idi subuh maccerita nappaki manre, biasa to de'pa na tette 4. Masih purapi imsak. Iya. Manre lagi tu. Iya, katosi tantanganna, anu. Anak-anak lagi na de' ni panrele. Ya lah, katosi tantanganna Bunda, anu. Deng Puji. Iya, ku pertama motoki. Iya. Monroki jolo panyamengi nyawata. Iya, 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 iya. Nappaki moto. Monro lo panyamengi nyawana Wak Coddi, nappa makkedde. Iya, panyamengi jolo nyawata, nappaki moto. Iya. Apa ko langsung mi, langsung moto, eh? Langsung kita tak butuh. Akhirnya betul, Bapak Jian di Lala. Iya, kayak maga senna. Maga miss call. Ma miss call onna pa. Oh, nappa tu balik moto manre subuh? Hah? Nappa moto. Iya. Apa berarti de'pa ka puasana ya? Manengka tosi. Apa nappa tu ka ma miss call? Iya, na seppulo tellu sona he menyiar. Iya. Iya. Oke, Deng Puji. Deng Puji. Iya. Iya. Taselleng-selleng. Sapa nak yolo? Iya, iya. Oke. Minta na tette 4. Iya, iya. Kan yolo I Hasni. I Hasni. Mappassadia kasi anakku alalena. Iya, iya. Engkai Bunda Waona, Bunda Waona, Bapak Sape, iya. Wargana Moncong, de' wargana Moncong. Engkani wargana Sigeri, wargana Bodie, iya. Wargana Birarue, de' Birarue. Pasilengeng kiro, iya, wargana Bungi. Wargana simasei de' gaga ipasilaingeng. Iya. Wargana Iga Maruddani, wargana Iga Radio. Wargana Sahabat Sejati. Sejati, iya. Wargana Cilella, de' gaga ipasilaingeng. Wargana Maralleng Ance. Wargana Mate'ne, kani Kanda Bunga serong kilo selongi. Iya, Udinya. Kanda Udi. Wargana Barru tanpa terkecuali. Iya, iya. Oke. Iya, makkuniro. Iya. Bagi, wah, apa, cedde' mani natu. Iya, iya. Oke, oke. Iya. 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 Lennye'. Lennye'. Oke, terima kasih Deng Puji sibawa Nana Aba yang kena seko Ance Pantai di participasi tonaseng ri sebuah ye. Iya, M Tahar Mursali, makasih banyak sedekahnya, sedekah mawarna sih. Iya, banyak sekali di TikTok. Iya, tama ki. Mustadir, bolehkah diputar lagunya Ri Susan yang berjudul Tidak? Weh. Untuk request anu, lagu. Matupi ri tadi. Iya. Iya, Pak, aga-aga naputar apa jere tona. Magampang mero lo. Iya, magampang. Hah? Magampang. Tidak, tidak, tidak. Majjoge amai. Iya, majjoge tau itu, majjoge-joge. Iya, halo. Halo. Iya, mannasu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Passadia nanre subuh. Oh, mappassadia nanre subuh. Iya. Purani mannasu? Purana. Berarti pura toni manre? De'pa. Oh, de'pa. Bapak Tika ha purani manre? Topa. Oh, de' topa. Iya. Masa mapi to. Oh, masa mapi. Masa mapi sampai manre. Oh, iya ga. Mama Tika. Aga tosi di tajama-jama ku pertama moto ki. Sappai HP ta. Iya, iya. Sappai HP ta, be. Iya. Aga tantanganna rekenna. Iya, waktu rukinna ku mejangi. Oh, iya. Radio. Aga tosi tantanganna, de' magaga. De' magaga, de' magaga. Aku moto ki, atajangekki ga. Oh, de' na tu. De' madi. De' manengka natajangeng ya. Iya. Ah, iya, iya. Nappa ki marengkalinga tu? Apa, Pak? De' akkalinga, Pak. Iya, iya, to. Makencang besi ya. Makencang. Iya, syukur manekki ro. Iya. Iya, iya, iya. Tesapa ni? Engka yo na Bunda Eni sibawa Nana Aba. Iya. Bunda Uha sibawa Pak Sape. Iya, iya. Seddi nayakkalinga maneng yo na kestama. Wih, heeh. Artinya pendengar, kura iya aja, Hasna, oto na senna. Iya, oto na senna, nasui pella-pellai barang anu. Sinar dengan Hajratul Aswa bangun juga. Iya, sahur. Iya, sahur. Engka to paringkalinga kura Cinaga, Yusa, oto na Jisa. Ajisa. Oh, Cinaga. Cinaga. Oh, ke Cinaga. Iya, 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 iya. Oh, Marwa. Oh, Marwa Maralleng. Iga pi? Iya, rettoi koro yanu Isa Sainal. Isa Sainal. Iya, de' nakka tattama. Wih, tapi de' napapawi, apa de' nattama. Iya. Iya, Isa Sainal sibawa neneknya Saki. Iya, Saki. Yusuf. Heeh. Dapat di kata sedding ngona ro. Iya. Wana ke Polman. Iya, maneng-manenna na, Pak Man. Sininna, iya, makasih. Oke. Iya. Iya, sininna. Iya. Oke. Oke, si. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Tika. Mama Tika. Terima kasih balu-balu. Iya. Sugale, assalamualaikum, sahur-sahur pendengar setiana Iga. Iga naseng anggota lama. Anggota lama di, oh, Sugali. Sugali. Sugali, suka gadis liar. Iya. Cocok, cocok tu biasa riolo. Makkukue de' na. Aku makkukue de' na wissengi, tapi ero mai riolo. Iya. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makkeda seddi ku. De seddi, ah? Mani, lenye-lenye. Oh, lenye-lenye idi. Salam kenal, guys. Salam kenal. Iya, salam kenal to, pole tega ki. Halo? Terus saddanna nih. Iya, mappettu-pettu. Iya. Manre lure kapang? Wah, lure kapang le manre. Iya. Manre bale lure. Anu kapang lo nanre bale cepa. Ih, langsung tu macawa ni. Manengkaro. Bale cepa. Nappaku moto pura manre subuh. Oh, dapat. Apa na kayak moto manre subuh? Makkeda metto ma. Nasaba-sabaki Bapak Haji Yusuf Udu, we, kede. Wenni-wenni kede. De, pagena noto. Noto. Naseng na biar penyiar seddi ero. Padahal katutumi maccalinga kasi. De gaga butti, ya metto panang ka buttinna Wa Coddi ku tama itu. Oh, makkuga. Iya, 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 iya. Apa aga tu mirissengki makkeda. Asli kok puasa. Asli kan. Iya, iya, iya. Iya. Heeh. Maloppo ni gero magala itu Tojang. Iya, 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 iya. Apa pura tona ya manre subuh. Oh. Iya, pura ni gapal manre subuh. Oh, pura ni. Iya. De, pakasi idi tanre subuh. Iya, terima kasih banyak. Iya. Wah, ya, na anu, ya, sini-sini na mana pertama. Iya. Di mana di kampung lah. Iya, iya. Iya. Iya, cintaku na lo usapa, halo cintaku, selamat ki, ya, tahun. Iya. Iya. Subuh. Oh, iya. Tak isi cintana ro, Codi? Iya, Bapak Haji Yusuf. Oh, Bapak Haji Yusuf. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Andi Lala sibawa Ibu Aji Mega yang kekko alupangeng katoni putri tunggal nakro. Iya, selamat ki marengkalinga di. Iya. Ya, sapa-sapa ya lo? Apakah kita ku Facebook? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu sahur, Besti. Iya, Besti. Deng Baji, Wa Codi, pole Meranganca. Pole Meranganca, di. Besti, Besti asenna. Oh, Besti. Engka topa age. Iko tau. Ibu Sahlan. Ibu Sahlan. Iya, Siti Sahlan. Iya. Assalamualaikum, mannasu, mappasadia resu pada oto manenni, jumpa dulu. Ya manenna fans Tiger Radio. Oke. Mama. Mama aga? Oke. Mama aga tu mai? Oh. Ikiringengngi. Lo keluargana Kirengnge. Kirengnge, Kirengnge. Oh, mama ku Kirengnge. Oh, baru mama ku Kirengnge, oto ni. Sahur-sahur. Iya. Samsiner Uming, aga reba tu. Alhamdulillah. Iya, Samsiner Uming. Sahur, sahur. Sahur. Terima kasih yang sudah menyapa Bunda Uha. Oke. Sehat-sehat manekki. Amin. Iya, engka topa ku anu ke sene? TikTok. TikTok. Generasi teknik baru. Iya. Sapa-sapa jolo Wa Codi. Iya, tasapa ni. Nasi kuning berkuah. Wih, nasi kuning berkuah. Jakama nallupai ni merre subuh. Iya, nasi kuning berkuah. Oke, selamat ki marengkalinga. Iya. Cukup nangkani olo apa, di aman yang tersubui di. Ennenni mani ita labe na. Iya. Iya. Jadi, malo terima kasih manekki ku sininna saudagar edi, ya, pura berpartisipasi, Iya. baik melalui Facebook, YouTube, terus TikTok ya. Ha, terima kasih maneng untuk idi. Makkutoro painga Wa Codi. Iya. Ya, de na berpartisipasi tapi engka te marengkalinga. Iya. Mudah-mudahan engka manekki madising-dising pada laksanakangngi yaseng, kewajibatta yaitu berpuasa. Nasaba engkani naseng ku hari yang ke-13. Iya, 13 ni essona. Iya, berarti 17 mani. Weh, de na metta malleppa tau. Oke. Iya. Oke, Wa Codi, ya, Deng Baji. Iya, Wa Codi. Wallau sima, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Dan tentunya dalam momen yang penuh kesabaran ini, mari kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan ibadah, memperbanyak doa, dan berbagi kebaikan dengan sesama. Kepada seluruh masyarakat Kabupaten Barru yang saya cintai, marilah kita menjalani Ramadan ini dengan penuh keikhlasan, kebersamaan, dan kepedulian. Perbanyaklah amalan baik dan jaga ketertiban, dan tentu tetap menjunjung tinggi nilai-nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat. Semoga setiap ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Ramadan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Saya, Andi Ina Kartika Sari, Bupati Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abustan Andi Bintang, Wakil Bupati Barru, dengan penuh rasa syukur mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, kebahagiaan, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita manfaatkan Ramadan ini untuk meningkatkan keimanan, memperbanyak ibadah, serta menebar kebaikan kepada sesama. Marhaban ya Ramadan, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mempertemukan kita kembali dengan bulan suci Ramadan. Bulan penuh rahmat, ampunan, dan kebaikan. Dengan semangat Ramadan, mari kita jadikan ibadah puasa sebagai jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbaiki diri, serta memperkokoh solidaritas sosial dan kepedulian terhadap sesama. Saya Kamaruddin Hasan, Rektor Institut Teknologi Bisnis dan Administrasi Al-Ghazali Barru, beserta segenap sivitas akademika, menyampaikan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita dan menjadikan kita semua sebagai hamba-hamba-Nya yang bertakwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Samsia Muci, Ketua Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, beserta pengurus dan anggota, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita tingkatkan ibadah, perbanyak amal kebaikan, serta menjaga silaturahmi dan persaudaraan. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah kita. Amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali mempertemukan kita dengan bulan suci Ramadan, bulan penuh berkah, bulan penuh rahmat dan ampunan. Saya, Nyonya Andi Milawati Abustan, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membawa keberkahan bagi keluarga serta masyarakat. Mari kita hidupkan Ramadan ini dengan memperbanyak zikir dan doa, membaca Al-Quran dan merenungkan maknanya, serta juga memperbanyak sedekah sebagai bentuk kepedulian kepada sesama. Semoga Ramadan ini membawa kedamaian dan keberkahan bagi kita semua. Tetap jaga kesehatan dan kebersamaan, serta melaksanakan ibadah dengan penuh keikhlasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, Sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu remuro La Ridwan usarai. Maga memengngi La Ridwan, Sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi keda tegi matu passamburo. Na weddikko temme'i langsungngi runtu jamang. Magi hata masara ladde, Sappo. Nangkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru? Aja tabata, Sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ko kappala niagae. Nappai lagi mapparatte naruntu na doi. Wah, heba'na seddittu. Natega memeng itu tujunna monro ero sikolae? Ula Julo Indah, seddena akkemangnge Kelurahan Tuung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre monro tu sikolae. Sappo, aja tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Wah, tannia bonding, Sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yare'ga ritella i asrama. Koro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis, Sappo, asramana. Wah, ya lebba'na tu iya usappa, Sappo. Kuni tu pattama anureta. Oke si, Sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru. Saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan mulia, bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Semoga amal ibadah Ramadan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus ibadah zakat. Mari tunaikan zakat dengan cara yang benar dan tepat melalui amil zakat resmi dan legal yang telah mendapatkan SK UPZ dari Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru. Aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Saya Sahabuddin Al Farid, atas nama seluruh pimpinan dan staf Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan yang paling mulia di antara bulan yang lainnya. Semoga segala ibadah yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Abu Bakar, Sarjana Sosial, Magister Sains, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Kabupaten Barru. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan penuh berkah dan ampunan. Jadikan bulan yang suci ini momentum pemersatu umat dan mempererat silaturahim. Dengan spirit Ramadan kali ini, kami menghimbau dan mengajak masyarakat Desa Lalabata untuk menjaga keamanan dan ketertiban lingkungan. dan lebih tanggap dalam memberikan informasi di wilayah masing-masing melalui perangkat desa yang ada, serta dapat memelihara dengan baik hewan ternaknya agar tidak merusak kebun warga lain dan tidak melintas di jalur rel kereta api. Saya, Aris Tahir, Kepala Desa Lalabata, bersama perangkat desa dan staf mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Insinyur Ahmad MM, Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Barru, bersama seluruh jajaran, termasuk penyuluh pertanian lapangan, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1446 Hijriah tahun 2025 Masehi. Dengan berpuasa, kita mendapatkan kebahagiaan, kenikmatan, kemenangan, dan hidayah. Semoga puasa yang kita lakukan dapat mensucikan hati kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siaga ettana peddi laloi sipaddua, aja talesseri jancitta, minasaku ri aleta. Bateku makkuraga, Ipasiruntu'ni tennapodo sibali lettu ahera. Piara madeceng assipojingetta, mamminasa deceng mua cappa'na. Tuli unawa-nawaiki anri, unawa deceng pole ri mabela. Tambah jauh seng ri esso wenni ri laleng atikku. Ujani, ujani ku ri aleta, watennuang siruntu sidupa mata. Oh Puakku, uruntu'ni usapa e, bismillah lino ahera. Idi'mi anri laleng atiku, deceng napeddi sialampereng. Idi'mi anri laleng atiku, deceng napeddi siamaseang. Deceng napeddi siamaseang. Atiku atita ipasiruntu'ni, tennapodo sibali lettu ahera. Biara wade. Saudagar Iga, saatnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabudin Alfarid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ada yang bertanya lagi, Ustadz. Apa saja jenis-jenis zakat yang wajib dikeluarkan oleh umat Islam, Ustadz? Jenis zakat itu banyak. Makanya pernah saya sampaikan bahwa itulah pentingnya ada akad, karena kita harus jelaskan kepada calon muzaki zakat apa ini. Jenis-jenis zakat itu seperti zakat pendapatan, iya, zakat perdagangan, pertanian, ternak, ya, termasuk burung walet juga ada zakatnya, termasuk zakat emas. Nah, jadi banyak sekali jenis-jenis zakat yang harus wajib ditunaikan oleh masyarakat kita. Bahkan belakangan ini sudah ada اللهم إن هذا إقبال نهارك وإدبار ليلك وأصوات دعاتك فاغفر لنا. Ya Allah, kini siangmu telah datang dan malammu telah berlalu, dan suara permohonan telah dikumandangkan. Maka ampunlah kami. Dengan ini kita memasuki waktu imsak. 87,6 Iga Radio, radionya Saudagar, Saudagar Iga. Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat subuh untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Saatnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabuddin Alfarid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi kita di Muzakki Bertanya, Baznas Menjawab. Baik. Iya. Apa saja bentuk penyalurannya ini Baznas Kabupaten Barru selama ini, Ustaz? Baik. Bentuk-bentuk penyaluran ada seperti kami sampaikan sebelumnya bahwa kami di Baznas sudah ada database mustahik by name, by address. Itu fakir miskin sebanyak 7.000 orang. Perlu disampaikan bahwa di Kabupaten Barru ini ada 16.000 fakir miskin. Diamanahkan kepada kami Baznas itu 7.000. Maka 7.000 itu merupakan kewajiban Baznas menyantuni. Kemudian, selain fakir miskin, ada juga, apa namanya, bantuan-bantuan lain seperti pemberdayaan ekonomi umat, ya, dalam bentuk Zmar. Ya, kemudian ada juga perlindungan BPJS Ketenagakerjaan kepada lebih 3.000 masyarakat menengah ke bawah. Guru-guru honorer, pegawai-pegawai honorer, dan semua pegawai syarat se-Kabupaten Barru, tiga orang satu masjid. Saya biasa mengistilahkan itu KDI. Apa itu KDI? Katte Doja Imang. Oh, Katte Doja. Ya, itu Katte Doja Imang diberikan perlindungan BPJS oleh Baznas. Sampai saat ini imam yang meninggal itu sudah 95 orang. Itu disantuni? Iya, dapat 42 juta santunan duka. Itu kalau meninggal biasa. Iya. Tapi kalau meninggal karena kecelakaan, itu lain lagi hitungannya. Seperti imamnya Mangkoso, Gurutta Haji Mustamin, itu yang diterima 150 juta. Karena meninggal kecelakaan, pulang dari sholat subuh, ketabrak mobil. Dan anak-anaknya itu ditanggung sampai selesai S1. Hebatnya programnya BPJS ini. Nah, sejauh itu yang dilakukan Baznas, termasuk kepada teman-teman kita awak media, para LSM, karena mereka juga berisiko melakukan aktivitasnya, itu kita berikan juga perlindungan BPJS Ketenagakerjaan. Tenaga honorer di kepolisian, tenaga honorer di tentara semuanya. Karena begini, mereka semua itu instansi vertikal yang ada di Kabupaten Barru itu semua berzakat. Kepolisian, tentara, pengadilan, kejaksaan, dan seterusnya. Bahkan juga rutan juga, ya. Jadi, termasuk kita memberikan juga program kepada warga binaan di rutan, itu memberikan pembinaan kerohanian. Jadi, satu-satunya barangkali rutan yang ada itu memiliki program tahfiz Quran. Itu binaannya Baznas. Saya sangat terharu ketika berkunjung ke sana, ada seorang warga binaan di situ, tahanan, punya hafalan sampai 10 juz. Masya Allah. Iya, luar biasa ini. Dan kita juga berikan pemberdayaan ekonomi seperti memberikan bantuan mesin kepada mereka untuk pencetakan paving block. Jadi, para warga binaan di tahanan itu mereka punya pekerjaan. Mereka bekerja, dan di situ ada hasil yang mereka terima. Jadi mungkin hasilnya juga bisa diberikan kepada keluarga yang ditinggalkannya. Ini masya Allah luar biasa ini program ini membantu, apa, warga binaan di rumah tahanan. Iya, tapi ada juga bantuan bedah rumah. Oh iya, betul. Ada juga bantuan bedah rumah. Ini baru kita juga di Baznas tidak serta-merta semua permohonan masuk itu diterima. Jadi kami punya tim asesmen. Turun dulu ke lokasi, memantau. Tim asesmen ini betul-betul sudah sangat dipercaya kinerjanya. Kalau dia berkatakan layak dibantu, layak. Kalau tidak, dia katakan tidak. Ini tim asesmen kami itu bekerja profesional di masyarakat. Ya. Iya. Pernah saya dengar juga ada WC. Ya, bantuan jamban. Jamban, ya. Ya, terutama di daerah pinggiran pantai itu jarang orang punya WC, kita kasih bantuan jamban. Termasuk juga bantuan PDAM bagi rumah tangga tidak mampu masukkan air bersih, kita bantu. Nah, bahkan ada bantuan kepada yang non-muslim, ada komunitas di sana di Pulau Jiwa, komunitas orang Tator. Iya. Mereka sangat kesulitan hidup dengan air bersih. Kita bantu RPDAM ke sana. Kerjasama kita dengan BPDAM. Iya. Banyak sekali bantuan-bantuan penyaluran dana. Iya. Baik, terima kasih, Iya, Ustaz. Makasih. Demikian Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan yang paling mulia di antara bulan yang lainnya. Semoga segala ibadah yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Abu Bakar, Sarjana Sosial, Magister Sains, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Kabupaten Barru. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Dan tentunya dalam momen yang penuh kesabaran ini, mari kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan ibadah, memperbanyak doa, dan berbagi kebaikan dengan sesama. Kepada seluruh masyarakat Kabupaten Barru yang saya cintai, marilah kita menjalani Ramadan ini dengan penuh keikhlasan, kebersamaan, dan kepedulian. Perbanyaklah amalan baik dan jaga ketertiban, dan tentu tetap menjunjung tinggi nilai-nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat. Semoga setiap ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Ramadan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Saya, Andi Ina Kartika Sari, Bupati Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 87,63 Radio, radionya saudara, saudara.